Oh là là. E jam? E jam, no hay fii? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allez, mes amours, je vous présente notre sœur de Linsan, la maman de Linsan, celle que nous avons fait quitter le village pour l'hôpital Donka. Et je vous apprends que c'est une prise en charge totale, hein, voilà, de la part du Fonds de développement social et de l'indulgence. Je suis très contente ce dimanche de venir rendre visite à notre maman. Comme vous le constatez, ça va, elle parle très bien. On e jam? No hay fii? Hay fii jooni, hay fii jooni. Awa, alhamdulillah. Jooni, alhamdulillah. Awa. Min yetti Allah, barkiiji Allah e mon. Alhamdulillah. Waaw. On e jam? Musidɓe, on annditi ko ɓe neeniraaɓe meɗen ɗoo ni, ko ɓe barmi ka ɓaawo. Alhamdulillah, mais ça va, elle tient bon, Dieu merci. Ñande men yaannooɓe ka village, ñande no seedi, hein? Alhamdulillah. Waaw. Waaw. Awa. Wala ɓeydu afiya on na? Alhamdulillah. Awa, awa. No hayfude ɗum, no hayfude ɗum. Dieu merci. En tout cas, mesdames, messieurs, comme vous le comprenez, actuellement, je suis à Conakry et je suis là pour une mission de travail, hein, et en même temps aussi, pour aussi une histoire de famille, puisqu'il y a aussi mon frère qui se marie à Conakry. Mais bon, j'ai décidé de passer à l'hôpital Donka pour dire bonjour à notre tata qui vient de Linsan. Il faut reconnaître que c'est une prise en charge de la part de la Direction générale du Fonds de développement social et de l'indulgence. Merci donc à vous, merci à la direction, merci à tous les médecins de l'hôpital. Merci surtout au chef service, là où notre maman est hospitalisée. Yo Allah ɓeydu afiya on na. Allahumma amin. Alhamdulillah. Min weltike jaaja, min weltike. Dieu merci. Min weltike, ko goɗɗo welti wonnata haqqeeɗa. Awa. Wonnata alhamdulillah. Ça va aller. Min weltike few. Ça va aller, non? Haa ɗo baaba. Bon courage. Haa ɗo nene. Et les, mes amours, vous vous rappelez, nous avons même été au village pour voir ses enfants. Min yetti. Ɓiɓɓe mon ɓen kan no e jam na, mi noddu moodi mo yewton. Awa, awa. Laissez-moi voir. Est-ce que son numéro va passer rapidement? Waouh. Messieurs, merci à tous pour la confiance. C'est vrai que moodi mo no fanno arde moƴƴa. Mi ɓami mbi urgence argol mi waawaali rewrangol ɓe ka village. Mais néanmoins, fade mi nodda ɓe ɗo si feƴƴi. Yewtiden na. Salaamu aleykum. Waleykum salaam. Ɗon e jam? Miɗen ɓurere janno ton. Alhamdulillah. Pay koy koy. Mi wuyde jam kono hay fani on. Alhamdulillah. O yaafoto noddi lan an golleeji ɗin, ça, c'est pas facile. Eh, na en lawo, na en lawo, ko angal hettaare. Awa, boobo ɓen no e jam? Ɓe fof ɓe jam, meɗen lootide ɗo jooni, meɗen ka golle ɗo fof no keyanno ɗo. Yo Allah okku on baraaji ɗin. Hara miɗo ari ka sonnaajo mon on, mi waawi arde Conakry, mi rewranaali on, o yaafoto ko adii kon. Haray wonaa yawre mon kadi, ko urgence mi heɓi Conakry, tawta ko maa mi ittina non mi ara. Jooni no jonni on ɓe ka laptan hay fani ɓe buy, alhamdulillah. Mi jonna ɓe yettiro, nani? Hino ɓe ɗo yettire maɓɓe, moodi ma. Allo, Illa. Yo. Alaa ton? No haybi ton? Eh, pay koy koy le. Iɓe jam no ɓuttito seeɗa. Eh, hay faniiɓe non jooni. Ah, hay bi nani no haybude tun sitta hannde. Awa, a ko Binta ne nawnu non. Ɓe fof ɓe men, kono fof ko hay bi. Ɗo ɗo ko orgo maaro kon tun hare ɗo yettiro enen mo. Ay, Amadou ne. Ɓe fof iɓe ɗo. Awa, awa. Jaɗɗo. Allo. Allo. Ja, Amadou jaaraama. Alaa ton? Ay, ɗon nawni ni. On fof? Ko fali on? Jaaraay doy. Moɗon? Jaaraay, jaaraama. Alhaji. Jaaraama baaba. Ay, fii seeɗa. Awa. Oya jaaraay goy. Jaaraay. Jaaraama. On nawnu ne? Hay fii seeɗa. Awa, la yetta ɗon Binta. Binta. Hanki non o wi'ino o. Hanki men gerduno e makko, haa o wi'i, o jaɓaano hanki. Awa, awa, on jaaraama, albarka, albarka. Awa, awa. No wayi, no waltaade seeɗa? Ii, no waltaade tun, alhamdulillahi, jooni, sinda jooni. Awa, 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 awa. Menen ɗoo mbuuɗi alaa ka téléphone ɗoo, miɗo heewno ɗoo, wen mi yewti non e on tuma, jooni haaltaama ngal sakko mi waɗi tan. Oo, awa, awa, ko hanki men yewti menen e Amadou. Yo, ye tigi la. Mi jaaraama, mbe yetta ɓe ɗum. Awa, awa. Awa, jooni mi weltanike on, albarka mon na. Awa de, on jaaraama, albarka, albarka, albarka. Merci beaucoup, mesdames, messieurs, vous comprenez, hein. En tout cas, nous disons grand merci de la confiance et de l'attention. Surtout, merci à tous les médecins pour la prise en charge de notre patiente qui est là, là. Eh ben, donc, elle va très bien, alhamdoulilah, hein, depuis comparativement le jour là où on était venu avec elle, c'est pas évident. En tout cas, nous disons grand merci à tout le monde. On n'oublie pas tout le soutien que vous nous apportez à tout moment si on présente un dossier. Donc, Allah ɓeydu afiya on na. Ɓe ngarno ndaargol si on ndikki nani. Hara mi sikki ɓe kippi on moƴƴa ka. Alhamdulillah. Allah yettaama. Mesdames, messieurs, partagez-moi la vidéo, likez la vidéo. Alhamdulillah. Ah, Allah yoɓuɓe ko moƴƴi. Waaw. Allah yoɓuɓe ko moƴƴi nan. Ene hokkuɓe baraaji ɗi. Ɓe waɗani hoore maɓɓe kala walluɗo miskiina waɗani hoore mum. Alhamdulillah. Mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance. C'est votre Mariam Touré, MBT pour les intimes. Actuellement, nous sommes à Conakry, hein, et puis notre équipe se trouve à Pita pour aussi des activités, hein. Et moi, je suis en compagnie de Roudiatou Touré à Conakry. Et je vous le disais déjà, nous avons aussi de nouveaux représentants qui vont se rajouter sur Reggae à Conakry, hein. Vous allez voir leurs images très bientôt, Inch'Allah. Merci à tous pour la confiance. Et je vous apprends aussi qu'il y a nos partenaires des États-Unis d'Amérique qui sont déjà parmi nous. Voilà, en Guinée, hein. Je fais une grosse surprise pour rencontrer notre Hadja Kadiatou des États-Unis d'Amérique. Vous la connaissez, hein, c'est l'homonyme de l'enfant de notre Fatou Diandia. En tout cas, donc, à très bientôt. Au revoir.